Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead. Petsa 11 na po kan Enero 2024. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Mag-iriba-iba kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Ay mag-restorya kung na po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Albay ahead. Tudi sa GB. Katuwang tadyan sa lado technical si Nems Flora, si Jerome Martinez, si Tricia Marie Litana sa IT, si Manay Angel Mostasa sa Newsbase. And sa kabos ng mga parantabay ta, maray na hapon tabi sa Indo kabos. Sana okay ang panahon. Marere-diit ngunya naman mainit-init. Sana dire-diretso na ini. Bako pa man in-epekto kan El Niño phenomenon. Mas matindi ito. Pero ang heat index, grabe manggararay. Ay maray na hapon sa 2D. Legazpi, Daraga, Kamali, Rapo-Rapo, maan ito. Sa 1st District, Malinaw, Tiwi, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Uwas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Mga nakatutok sa traditional radio, maray na hapon po. Sa YouTube channel kan sa DCGB, sa DCGB app, sa DCGB News Online, Instagram, asin iba pang application. Sa Radio PH, maray na hapon tabi all over the world. Maray na hapon man sa Congressional Office ni Kong Joey dyan sa may kagariran kan Ninong's Hotel, yan. Pwede ka mo dyan mag-drop by kung ano man ang sa indo mga concern. And a special mention kay The King.
Diyan sa Bunker 1. Yan, okay. Naka-monitor na si Amigong King. Kaya ka na lamang King di nagbababa. Ayan. Sige, so diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa tudi sa GB Albay Ahead. Ang mainit na issue niyan, ini na naman na pigapod na People's Initiative. People's Initiative. Ano nga iyan? Dahil man nga ni na ipapaliwanag kimaray sa publiko kung ano iyan na People's Initiative. Supposedly, so mga tao ang ma-inisyatibo. Nasisayaan nasa likod kay ni. Mga tao man ngaya. Ilangan nindong ang pahit, natakluban si issue sa bagas. Bako, na iyo ang dapat natawan ki atensyon kung paano mapababa ang presyo kan bagas. Tapos para sabi na alang ko ang presyo kan bagas. Totoo baga, alang ko ang presyo. Bako, natakluban naman kaining issue sa People's Initiative. Ano ang paki? Ano ang pakikan mga tao? Sabi ni amigo, next month nga, mababa ako. Pasiyon mo ako, amigo. Pasiyon mo ako. Tanganing, mag-ilingan lamang kita. Yan. Okay. Gusto sabihin ko mga tugang, kamo nga ni gayod. So issue sa bagas, natambunan kaining issue sa People's Initiative. Biyo na pating nag-iiriwal sa mga legislador. Manang digdi, so inflation, paano mapababa ang presyo kan mga barakalon? Iyan ko ta na dapat ang tawan kay Panginot natin. So bako ining People's Initiative. Ang sabi, People's Initiative, may kinaraman ini sa amendment kan nagkaperang provisions kan sa tuyang Constitution. Amendment. But sabihin, may mga babagohon. So mga dai naman napapanahon na probisyon, ito ang pwedeng amyendaran. Ining mga provisions na ini napapalaman ini sa 1986 Constitution. 3 beses na kita o 4 na beses na gayod. So, primero pang mga nakaaging konstitusyon, kan mga nakaaging dekada, ang rumdum ko, so 1935. 1935 Constitution. Then followed by 1973, nagimatan ko na yan. So mga 1800s pa, dahil ko ba na kabisado ito, aluyunununo itong panahon. Dahil pagkatakato na mundag. Uning 1935. Ayan nga ni, 1935, dahil pa akong dyan na mundag. 1973, Constitution. And nagkaiguanin 1986 Constitution under the Cory administration. May mga binarago naman. Ngunya, 1986,
konstitusyon. Pero ang taon pa sa nasagod ngunyan, 2023. Sabi ka ba, it is high time to amend several provisions of the Constitution that will suit to the need of our government. Yan. May mga pigsabing economic provisions. Kan nakaaging administrasyon, ipigbusol na ini. May initon mga katas yung issue sa charter change. Iba po ang charter change. Ang charter change sa salidahan, subilog na charter, which is the law, fundamental law of the land, constitution. Pero digdi, iba man. I-amend sa nasunod nagkaparang provisions. But during the Marcos or Duterte administration, ibinusol na ini dai kinangyari. At ngunyan, pupo na naman na yan ang ibusol ini sa Kongreso. May mga nag-initiate ka ini. Tanganing i-download sa mga LGU up to the barangay. Ayan. Daiman duman, tamay naglilibot na papel, mga ipagngod. Signature campaign nga ni. Iyo. Daiman duman na ipapasabot sa mga tao. Daiman na ipapasabot sa mga tao kung arin ang kaipuhan sabi digikan na texter ta. Sabi digdi, pag People's Initiative, sarong section lang sa Konstian papalitan. May mga provision nga ni. Iyo. Lalo na nga, answer o naman sa issue is foreign ownership. Tanganing sa mga investor ngaya, mag-invest naman digdi ka na yun. And iba pa, bako pang klaro. Bako pang klaro. Sa mga barangay, may nakauron ako. May naglilibot na nga sa barangay may na araw kay ni mapapirma. Mapapirma. So iba, arabo magpirma, taday man ninda sabot, anong pipirma ninda? Basta ka sa nang mapirma, ito pala, mapriso ka. Kung bagagaro, a sort of deception, tamay mga panuga na ayuda. Sabi nga ni isang gatos, sa inaabot ang sanggatos mo. Bako klarong maray kung ano ang papapirmahan. Inda ko lang sa barangay nindo kung iguanang naglilibot kayo nito. Pigagamit sa ibang mga barangay officials na maglibot o kaya mag-signature campaign. Tanganing ma-justify itong ipigbubusol na People's Initiative. Anapot nga ni duman, ano tabi, sabot nindo kung ano an muyang taday man pigpapaliwanag baga kung ano arin na provision or section kan artikulo kung arin dyan na artikulo ang pwedeng salidahan or amyendaran. Kaya kuwi daw tabi kita. Kuwi daw kita. Sa araw kayong mga sistema. No? Baka pag abot ka ng oras, maray pangyadi ako nagpirma. Tabasta ka sa na mapirma. Yung baga, katrokis ki diit na kantidad.
ta aram nilo mga tugang an igwa digiki pundo. Ano? May pundo digdi, tabi. May pundong ipigtagama digdi ang gobyerno para sa mobilization. Pag iro-iro. Alangan man na sa pag-print out kan mga papel, dahil duman magasto. Magasto ka permi sa mga coordinators or sa mga nagralakaw kay ni alangan man for free. Permi nang gadigwa. Kaya baga nagkakarrebok. Duman siya itaas. Iba man pati ang gusto kan Senado. Mata may nagluluwas na ngaya muyaman ibusol ang term extension. Term extension. Kan arin, kan mga sitting opisyal. Ayan. Yung baga, may mga nagbubusol man kay ni na iba, pero sa kuya siya ng pagtubod, ma-boil down ini sa self-interest, self-preservation, kan ibang mga yaon dyan sa poder. Arabo na sila mag-arali. Ngayon, alambawa, sa term extension, ngunyan bagang panahon, the president can no longer seek for re-election. We have only 6 years to stay in power. But during the Marcos time, si Marcos nag-re-elect. Naramdaman ito, Tata Nems? Nag-re-elect baga siya. During his term. Ngunyan, may nagbubusol naman proposal na pwede ngayang mag-re-elect. What about the legislators? Muyaman ninda term extension. May nagpopotok man kayan. Asinda na sa naan maray. Pag-araw kayo ni ang sistema, all the rest will follow. Maagad maki-extension sa iba. Kamu nga na ngayon nagpa-extend. Kami man ngayon man. Yun na yan. Kumbaga, kapitoko na sa poder. Yan, ang sabi, ini ngaya, yan ang sa preservation kan mga nasa poder. Iyon ang big-urunan mo niya naman sa itaas. Kaya nariribok na naman. Yata foreigner pa ang napili. Mantang our government is donating lots for socialized housing, tenement houses, etc. Yung anenipig sasabi kan iba. Na ngaya matawan takit chance sa mga foreign investors na mag-invest digdi sa Pilipinas. Mag-invest. Na ini mga foreign investors na niyo, mga mayayaman ini. Pwede sinda kung tutugutan, pwede sinda magbakal ki mas maiwaso na daga. Digdi sa Pilipinas para tugdukan kan sindang negosyo. Kung alimbawa araw kayan. O baka lumbag ang Pilipinas. Kan mga dayon, kumusta na kita? Nadakulong nga na sa tuyan, anday kimasadiring arong. Mamumuya ka ni si Ibaman. Ipabakal tagay ning daga ata. Dulyaris nga ini. Siya ay nakatamadoroman ba kung magiging squatter lugod kita pag-abot ka ng oras. Ikaw pa nga ning provision dyan, manungod sa media ownership. Media ownership. Baka may igwa makinagluwas dyan na manungod dyan sa
media ownership. Kato, pero ano yan? Oh. Ayan. Itong show provision manungod sa media ownership, questionable man ito. Nagkapara sa na yan. So, kay Puan Gayod, explain Kimaray sa mga tao kung ano ang mga gustong baguhon. Iyo, tanganing di kita malibong. Bako na may nagluluwas pig susuhulan. Sabi kan amigo ko ni Kagawad, gusto mag-shortcut at wala man pinanao tabi, baga. Sige siya na papirma, baga po tabi. Iyan. Ano ini Wad? Pigpapirma, sabi sa ibang lugar, igwa. Igwa daa. Pig para dali ngani sa laba sa fight asin pa sistema at dapat i-explain nin matanos asin klarado dapat mareka ni kape ang kaman ugaring Wad. Di ka man naging imbitar. Pigpa para istorya mo siya na sako. Iyo bagatabi, kairak man kainisyo mga reyaon sa farfalang barangays. Nangayaon ni tabi, may pipapirman tabi si kapitan. Anong yayan? Basta niya pumirma ka mo. Bako? Ito palan, para nalagay sa People's Initiative. Alawigo na proseso tabi ini. It doesn't follow na kung nalimbawa dakul ang mako at may porsyento iyan na kaipuan. Kung perang porsyento ang kaipuan, pag-abot naman sa Senado, mag-ururong patabi yan. Alawig bang proseso yan? Bako, they daw masacrifice ang ibang serbisyo kan gobyerno dalandig di sa paplanong People's Initiative, which is kan nakaaging panahon day ini nagtriumpo. Takinuntistar ini sa Korte Suprema. This is another try. This is another try under the Marcos administration. So, iyan. Supposedly, the word People's Initiative, so mga tao ang ma-inisyatibo. But this time, so mga rayaon sa itaas, so mga nasa poder, iyo ang nag-initiate ka ni. Tama man baga? They are also people. Kung kita mga ordinaryo na mga tao, tayo magatima inisyatibo kayo ni Sinda. Ta Sinda ang nagaman kan sa tuyang konstitusyon. Bako? Arin digdi ang mga dapat ng baragon tangaya. Yan. Ipaliwanag kimaray tabi. Digi sa moya igwalibot, wara man pinanao tabi. Kaya sige ang narapot, asin sengko dadarahon sa imo ka. Iyo. Iyo tabi, Wad. O yan, masana kami dyan sa may likod kan Capitol nag-turutarambay perme. Sa likod kan Capitol tabi, Wad. Igo dyan kaon-kaonan. Iyaon niya kami nagkakataripon. Mga alas 8, 8:30. Kung may time ka, mag-drop by ka dumanta. Yan ang mag-arambuga o ano lamang kita. Mag-restorya lamang kita. Iyo? Okay. Sige. So yan. Adalan tabi ini do kimaray.
kung ano ining pigpapalibot na papel. Sa muya, sa barangay mi, dai pa ako nakailing. Dai pa sa muya nakaantos sa papel. Once na may makaantos man, makaabot sa arong, aapoton ko kung siya nagdara. Siya nagpadara ka ang digde. Arin ang pipirmahan mi dyan. Basta kami mapirma dyan. Ayan. Kamu tabi, mag-apot-apot man kamo. Ano tabi ining pipirmahan mi? Dahil ka mo madarakan mga kung ano yan nag-react na nga ni Dole. Nag-react na Dole, nag-react na DOH. Sa Dole nagpirma ka ngayon, kantra ka ngayon sa tupad. Sabi ba kan Dole? Hindi. Dahil may gagamiton yun tupad para sa politika. Should DOH man, manangod sa MAEP, dahil nga pwede, gamiton mo yan sa pamamalitika. Iyo? Ay, okay. Digdimigo, naglibot BHW. Nagpapirma man, natawal man kami ni Mrs. Kitag Sanggatos. Yugon mo an. Ano ang pinirmanin daw? Ano ang pinirmanin daw tabi? Ayan. Sanggatos. Sabi man. Sanggatos yun siya. Samantalang ka nakaaging eleksyon, ribo-ribo, 5,000 sa mga tao. Ribo-ribo baga sumarakalan kan nakaaging eleksyon ngunyan lugod. Sanggatos? O ano manapait an? Bako? Ano manapait iyan na ka nakaaging barangay eleksyon? Pero duman siya endo, amigo? 5,000? Duman siya endo, 5,000 subarakalan kan boto? Ngunyan. Babakalon ang pirmanindo? Piso? Ila daw ako kaiyan sa endo. No need for PP. As President BBM Indonesia Widodo talks is very good. Widodo will bring in our country good rice and our country will export to Indonesia our halal products. Maray ni. Okay. Maray na pon tabi sa tuyang parantabay an sa iyang last 4 digits is 2588. Nagmamati kami sa iyo, Direktor. Salamat, tabi. 20 minutos po bago mag-alas 4. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong Manager. pork with just 1 cube. San Miguel Pale Pilsen. Manager. Sarap laging kasama. Ang simpleng Ma'am. pampakilig, nor sinigang. Wani. An orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara, sa kapusta pulang genyo. Joey Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda. Ang idolo ka nasa dainang iba, Joey Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapas. Sagabos na albayano. Kay Kong Joey Salceda.
Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Don't think sorry's easily said. Bueno mga tugang dara-dara sa pagkatake sa tuya mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Nasa commercial kita, may nag-apod sa kuya na amigo. Lots of chat Long time friend ko na iniyo. Aloy ng panahon kan abaka days pa. Pero may iniyo nasa abaka kan panahon. Aram nindo ko na rin ang asayin na yan na abaka na yan. thinking, Panahon pa dyan sa daraga. say words you're Good customer ini kan abaka. don't let Sabi sa kuya, sa aga nga madara nga akong kape. Maray man tabi, amigo, magdara kang kape, dakul-dakulon mo, dakul ang mga karapiduman. Sa pigtitiripunta punon mo dyan sa Albay District. Ayan. Pigtitiripuntipunan mi. Magdara ka, mga 5, okay na yan. Okay na yan na 5 sachet ka itong kape mo. Yan. Nganing manamitan kan mga pag-iriba. Eyo, amigo, di ka makalingaw sa aga, maalat kami duman. Oh. Yan, okay. May 20 mil daang ngani sa barangay election kan sa 3rd district. Tapos sa dyan, 100 lang libot mga BHW. Ayan, daran ko na lang kape duman. Okay. Ayan, salamat tabi amigo. Ayan, mabuhay ka. Okay. You good on? Pero na nagsabi sa Toya, BHW ang pigagamit. BHW. Irak man kayo ng mga BHW. Bako? Halimbawa, BHW, agad mo kipaliwanag. Are you sure? Bako ba sa pagmenos? May i-explain daw kimaray. Sa mga tao kung ano yun na pigpapirmahan. Aber. Yung baga, ano daw ka mo? Bako nang una tabi iyan ang pagpara iresipon ta. Ang isipon ta nga na, kung paano kita magbaba ang presyo kan bugas. Matagmara na naman. Iresipon ta naman, kung paano kita mag-import kibagas. At a higher price. Matagmara. Ano ang mga mitigation na pwedeng gibuong kang gobyerno para matabangan taan mga paraoma na makaproduce kidakol na paroy? Matagmara. El Niño phenomenon. Maiwas pati ini. Or alawig ini. Paano ta matatabangan sa mga paraoma? Bako? Paano ta matatabangan iyan? Puro man siya words na nagigibo na kipaagi kung paano matabangan ang mga paraoma. Inda. Bay daw. Pira na mga paraoma. Wala man. Ang baba ang produksyon ta. Mababa pa yan ngunyan because tagmarangani. Kung daing subsidi ang gobyerno
natural oro gakan sa mga paraoma. Paanong gigibunin na kung ang nakabasa ninda mamara, dahing patubig, baratak na ang daga. Oh, may maturubo daw na paroy dyan na mariray. Day. Iyo yan ang tawang ki-priority. So pagkakan staple food kan mga Pilipino, bugas. Makababa lamang ang presyo. Kako nagtataga sa man ako, nagtataga ba kalaman ako kibagas, yan sa Saudan. Ano niya kayo ni Manay? Ha? Mababa pa daw ini. 50 pesos. Yan na niya ako sa 21 mo dyan na bagas. Sabi 20. Kaya man niya kay 21 digdi. Maya mo ngang 20. 3/4. O di nga ni 3/4. Ta, 50 ang pinaka-menos. Oh. So ko ba nga kan 50? 25. Oh. Hindi, magdarareso 20 pesos. O ano daw an? Higa para tarakuluban, sumayor na issue, sumayor na pangangaipo kan mga tao sa paagi kayo ni mga PIPI na iniyo. People's Initiative. Ang base ko kayan mga tugang for their own good man sana yan, kan, di ba? So mga nagpaparburusol kayan on how to stay in power. Yo yan. Sabi ka to ni sige paburo-bara gota. Kada administrasyon mabago, kada administrasyon mabago. Iyo. De naman mo yan sa ano yan? Ano ni? Ay, nalasyo pa load ko. Ayan. Sabi nga ni kan, sige paburubaguta kan sa tuyang gobyerno. Kung ano ang mga policies and etc. Ano ang pinaka-the best? Is it the system or the people sitting on it? Arin talaga. So sistema ngunyan or sa mga tawong nagpapadalagan sa sistema. Sabi ni dating Vice Governor and Attorney Danilo Asanya, si Kuya Dani Baga, saro itong veteranong abogado. Political analyst man ito. Aloy sa poder. Naging professor mo ito sa Divine. Kan sa ano siya, yan ang AB, Bachelor of Arts. Yan. Di ko ito nalilingawan siya pagsasabi niya. Di ko nalilingawan ito. Sagod ngun yan. Ano nga nga ito? Lingaw ko na. Dahil ang gusto sabihin mga tugang, ano nga rin kayo ni? Yan ang balikan ko so taramon niya. The best government is a government that will suit to the needs of the people. Ayan. So there is no perfect government. Ang pinakamaray ngayang panggogobyerno, iyo ang panggogobyerno na nababagay sa pangangaipo kan mga namamanwaan. Ayan. So in like manner, digdi sa mga pigigaribong inisyatibong ini, baragoon man iyan o ano paman, kung iyan nababagay sa pangangaipo kan mga ano iyan,
Day man na babagay sa pangangiipo kan mga namamanuaan. That is, kabiyuntang, maluya. Maalas 5 na, sabi ni, ano yan, haber daw, okay. Hello po. Hello, Sir Edwin. Po. May na ako, reaction doon sa topic. Sige daw, tabi. De ko na, aputon ko na no ngaran mo. Opo, dahil na lang po. Concern na lang. Sige, ano po ito? So, both na parehas na maging opposition, maging initiator, ay parehas sa timing. Ini na kuwanta, People's Initiative. Primero sa People's Initiative, dapat si Lagman nag-react siya bako itong attack. Dapat nag-react siya kung ano ang laman kang gusto niyang i-react duman sa People's Initiative laman. Aha. Substance dapat, substantial. Dapat itong accusation. Ayo. Tapos, di ba naman sa ibong, sa nag-create man kaning People's Initiative, hindi man dapat siring kan secret lang ang kuan, ang padalagan. Dapat aramon kan tao ipagi sa mga sa publiko through radio stations. Radio stations nakakakuan kay information. Dapat sabod niya blanco ako kung ano ang ibig sabihin kay ni. Correct. Blanco talaga kami para kitang nangalap-kalap sa kuan. Nasa tao kita kan kadikluman pa. Oo, ora talagang aram. Dapat niya ni, since this is constitution, constitution ba yan, hindi dapat ining gigibuhon, mga patago. Correct. Nata sa mga suro sekreto. Sir Sekreto, buda initiative ni gibunin datro sa mga dahil nakakaram, gibun na pirma lang, baka pwede man kuha na lang sa pirma nila dun sa Facebook nila, tanak kinukuha nila sa mga pangalan, sa Facebook pirma nila naman, ibubugtak na duman sa mga kuha nila. Siring na ka, mangyayari, pwede yan. Pwede yan. Oo, pero ang gusto ko lang, ini na kuha, sinasabi nila, economics daw, sa mga investment, kuya daw kita. Iyo. Kuan ini di aram. Look, from 1935, ang 1935 Constitution, magayon. Iyo. Neutral, and almost natural. Iyo. Iningon niya na Constitution na ginigibo nila, kumbaga sa pira, parang ang laman ay kwarta eh. Aha. Na maka-invest ko ng Pilipinas, makakwarta, mag-aral kita kini. Look at the gibunin mga tao sa official from 1930, sango niya, bago lang nango niya ng mga kuan, mga creation ninda sa mga agency. Tulad sa agriculture, anong ginibo sa NFA ninda. Yeah. Tulad sa transportation, anong ginibo kang mga tao ngonyan, na mga tao ngayon, minarali na ninda sa mga pobre. Gusto na mayaman na mag-invest. Yan. Ang education, ang ginibon din sa education. Dinagdagan kitutul, pro-poor yan, pro-rich yan, ang pang-kuan yan, anti-poor. Tatakon ko niya programa sa mga importations. Yan. Tapos pag-abot dili sa Pilipinas, mga mahal sa sina pribado na nindagabos. Iyo. May mga official kaya sa government na ang purpose talaga ninda business using government funds and then business for their own. Of course. Yung masana yan ang very dangerous ngunyan. Dapat analyze on kung sisay na nagigibo nag-isip ano ang kamagtakan ngunyan bago kita mag-okay ka ini, ang dapat explain nila ng tama ang correct. Constitution. The Constitution ini. Iyo. De, pati basta-basta that is the law of the land. Yeah, the law of the land, and the government mismo, people, kita mismo. Kung malata, may technicalities dyan na ang mga kumbaga, mga politiko, proper pag-kampang mo, pag-eleksyon proper. Pero mag-ibos sinda, mga batas, pag-yaw na sinda naman, mag-ibos sinda ki mga batas na talagang halangkaw, na talagang pro-government income. Aha.
Di ba? Income ng government, kung paano nila magka-income ng government, paano sila magkaigwa ng kwarta sa bangko kang gobyerno. Tapos, hindi pa sana magre-dispose sa dirinda for the people, for the poor people again. Parang pig-rolling man lang ng kwarta dyan. Iyo. Kaya mag-iingat kita dyan. Iyo po. Yung sinatabi, mag-ingat lang. Iyo po. Salamat tabi, sir. Thank you. Okay, ayan. You see? Bako ini karaw-karaw tabi, mga tugang. Basta sana kita magpara runos-nos dyan. Kung makaabot dyan sa Indo. Apo to nindo. Bako, apo to nindo tabi. Ano ini? Tamalay mo. So nagpapalibot ka ini. Kung igwa man dyan sa Indo, di man makakapaliwanag sa Indo kung ano yan. Ano nga ini? Basta nga sinugo masan nga kami. Yugon mo yan. Ara man yan nindo ini kung ano pigagibon nindo. Di ko man nga sabot. Di mo man sabot. Paano mo may papasabot sa tao na di man nakakasabot? Okay. They call it Paid People's Initiative. Kung sa baraha, pusoy na naghihirit pa, nabutaw lugod. Dito sa Muya, may pumunta rin BHW. Nagpapapirma, kapalit 100 pesos. Di man ako nagpirma. Di ko man nasasabutan ang People's Initiative. Yung hani yan. Bako? Tama itong taramon, wrong timing. Then inadalan si Jumitis Maturan. Si Jumitis Maturan ng Ghana sa timing. Bako? Bako, ngunyan, pig-urulayan, ini. Ang pigsasabi ko, natakluban sa issue sa bagas. As in iba pang concern kan mga tao so pagkabuhay kan mga tao natakluban kayo na iyon pig-urulayan biyo pati nag-iriwal sa mga legislador mga taga-digdi pati sa to nagpasyuro siya rin bagan yugo-yugon mo yan apot ako na ano na anong nangyari Ito na. Hello po. Po. Off there mo ako. Up there. Ano po ito, tabi? Anong purpose ka na People's Initiative na pinapirmahan sa kada barangay? Dahil sa barangay ko, May naglibot na dyan sa Indo? ikuha nagpapirma sa long BHW na dapat so naka-assign na kagawad na tigsugo. Ano paliwanag ka na naglibot niya kang papel? Basta sa nasinugo. Oo, tapos pinabasa sa kuya. Wala man akong nakuha naman na Ano so napapalaman naman sa surat? basta tungkol sa People's Initiative dito. Di mo inapot ko naglibot diyan kun ano ini nasasabutan mo ini taday ko nasasabutan ini yung pipabasa mo sa ko. Di nga ning paliwanag ito. Di ka magpirma ta malay mo. Yan pa may nakapirma ako na Ay mana leon mo ta mga no suro di ka na makabakal ki pandesal diyan. Bahala ka. kata. Di ka mo nagpapakal din sa kuya. Ngayon, nagpapakal ako. Naging sa may samuhay, igwaman. Oo, dyan sa kanto. Nahali mo na. Basta ka sana nagpirma. Di mo man isip kung ano pinirmahan mo. Pinapot ko nga ni si Basta, maski, di man, nasabutan kan BSW, so, pigpapirmahan sa Indo? Di nga ning simpag na tol-tol. Di man palang kisimpag na tutol. Nagpirma ka. Susalong kagawa, nagpirma mo ang budo sa akin yan. Nahali mo na yan. Pero tinao sa Indo? Singkong dulinda eh. Sabi siya iba, may sanggatos. Wala man sa muya. Pwede na ko tanin ito pang kapital ki Pandesal. Bata maluyang kasubagos pandesal.
Sige na sa kuya, sa moya, dahil pa maki naglilibot ka. Pag may naglibot yan, apoton ko kung ano pigpapirma na yan. Ano talagang purpose ka to? Ha? Hindi, ara mo, ano ka yan, signature campaign, makadakol ki pirma, tamay kay po na porsyento. Ngaya, 5% kan voting population, pag na-achieve ninda ito, go on people, igbabosol na people's initiative. Ganyan signature campaign ba ito? Kaya, For what reason? For what purpose? iyo nga ito, na nag-aanap sinda ki pirma, ngaya, ang kay po na pirma is 5% of the total voting population. Iyo? Ngunyan, pag na-achieve ito, go on pigbobosol na PI. Ang ano, baka masasad siya. Yeah, iba man ito. Ini sa PI na niyo, may mga partisan na duman na seksyon, kan artikulo, kung arin man duman, ang pwedeng amyendaran. Tan ito, bilog ito ang charter an babagohon. Iba man ito. Yeah. Hindi naman ko napaliwanagan. Dahil ka napaliwanagan, pero nagpirma ka. Ito nakapirma mo sa sarap kagawan. Tapos dahil ka pa natawang ki pambakal ki pandesal. Hindi lamang. Yugon mo yan. Sige. Pangyari sa matalip ni Ari. Okay? Bueno, mga ipagod. Bueno, mga tugang, sa paagi kay ni. Sige po, may natapos para mentras han sa tuyang programang 2D sa GB Albay Ahead. Ato sendo sa karahing buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mabalas po, kan sa indong pag-antabay sa naman kita sa Sabado. Mag-iriba-iba digdi, pariyong oras, pariyong istasyon. Thank you. Sa indung